Mir sinn hei grad op der Place d'Armes a mir hunn eis am Kader vun der längster Radiosendung gefrot, ween d'Leit mengen vun eise Moderatoren, ween et am längsten aushält oder wou d'Leit soen, nee, dee wäert definitiv éischter opginn. Mir hunn hei 4 Moderatoren, also déi matmaachen. An do ass déi éischt Fro, Wee mengt der vun deene wäert et am beschte packen? Also wou Dir sot, dat ass deen, wann een déi 48 Stonnen duerchhält, dann deen. Ech ginn Iech eng Kéier d'Biller an da kënnt der kucken. Mir géife soen, datt heen et hikréie géif, well heen e schéine Boart huet. An dat ass eisen eenzegen Argument am Fong. Ech denken deen heiten. Deen gesäit richteg frou aus an ech denken, datt hien am beschte meeschtert. Rout. Och rout, definitiv. Do ass d'Äntwert jo ganz kloer. Firwat dann? Ähm, villäicht well déi Persoun am villäicht ausgeschlofensten op der Foto do ausgesäit. Et soll een zwar net mat Virurteeler kommen, mee Fraen, also déi hunn normalerweis ëmmer méi Energie an déi déi halen dann ëmmer den de ganze Buttek um Lafen. Also géif ech einfach mol behaapten, dass Rout dat dat um Lafen hält. Géif och soe rout, einfach well d'Madame do gesäit ganz motivéiert aus, also. Unfassbar sympathisch und also die anderen auch sympathisch, aber hier mit dem Bart gefällt mir das ganze den Style finde ich einfach sehr sehr schön. Hien huet ze vill Baart. Oh hei, ech fannen hie sympathesch. Ech hätt gären hien. Ech fannen hien ass mega, hien huet esou eppes sympathesch. Jo a gréng ass och no. Wéi heescht hien? De Max. Nee ech hu léiwer de Max. De Max ass wierklech, dee gesäit sympathesch aus, léif. Mat deem géif ech och een drénke goen, sou. Déi zweet Fro, Wee mengt der vun hinne wäert et net packen? Also wou der sot, ah nee, dee gëtt schonn no no engem Dag op an dee wäert net duerchzéien. Hien, jo. Jo, hie gesäit guer net professionell aus. Also dat ass. Oh, hie gesäit ganz léif aus. Jo, ganz. Voilà. Vläicht ze léif. Ech mengen, e wäert wierklech ganz schnell aschlofen, well awer 48 Stonnen wakereg ze bleiwen, dat wäert laang sinn. Mir mengen, hie géif dann et net hikréien. Nee, komm, also, nee, Frell, ech muss awer. Dach, dach, dach. Nee, hatt packt et, hatt packt et. Nee, hien, hie packt et net. Eldoradio.